kayadwanan. Para kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Joel and Annie Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack, and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Peter and Aurora Torla, Ben and Glo Torla, Erlinda Castro, June and Alice Kayanan, Jan Alfred Kayanan, April, AJ, Anika and Aliana Kayanan, Sikat Almario family, Bobet and Lenny Cruz, Sean and Carlen Dizon, Miguel Cruz, Roy and Remy Between, Mark, Jenny and Sky Between, Adolfo Garcia, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Eric Dioch, Kennard and Ann King, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Bensi David, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Santiago, Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Adrian Argonza, Jeffrey Punsalan, Joselito Romero, Joven Romero, Josephine Toledana, Lemuel Miranda, Rodrigo and Regina Ocampo, Arlene, Nelson and Randy David, Elizabeth, Julieta and Federico, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Manlutak Gintu family, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy Bernald, Christian, Christopher, Cristoval, Cedric David, Feliciana Tobia, Cesar Bustamante, Liza and Eleanor David, Ranoe Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Joseph and Lizelle Sapanta, Alan and Liza Kayanan, Edgar Gatus, Efren and Emily Santiago, Caroline Hinco, Jerin Kyle Hinco, Elpidio Castro, James San Antonio, Maria Concepcion Simbulan, Avelino Banal, Mike and Enrico Viray, Efren Asuncion, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Danny Matias, John Paulo, Ralph Malcolm, Edgar and Johanna David, Angelica Pabustan, Ronald Fernandez, Remy and Lito Manuntag, Kim Tin and Jim Manuntag, Rodolfo and Liliet Pineda, Dennis and Yoli Pineda, Joe Rivero, Jomar and John Matthew Rivera, Mark John and Yeven James Pineda, Kenneth De Leon, Winchell and Jasmine Magtoto, Miguel Olchondra, Joey and Joshua De Leon, CJ Kayanan, George, Flora and Dave Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, Sichel and Sakira Tambalo, Ariel, Aaron and Paula Sanchez, Arnold, Yvette, and John Wilfred Sales, Dolor, Heidi, and Lutgarda Sanchez, Elida and Iris Sales, Bethan and Doc Sales, Krypton and Edna Sales, June, Wilma, and Nazer Ray Sanchez, Louis, Joyce, and Kian Bancolita, Christopher and Hazel Bansil, Pete, Zenny, and Crizen Manlugon, Chai, James, Madonna and Lucas Manlugon, Daniel and Corinne de la Peña, Hailey, Ethan, and Estela de la Peña, Pineda Kapati family, Romar and Joan Gamboa, Chito and Irene Bituin, Lelia Perez, Divina and Oscar Zeta Zate, Lynn and Sayuri Itsuka, Natividad Alonzo, Irish Jomai and Enzo Sagmit, Josephine Santillana, Sarah Jane Kiambao Bituin family, Dimalanta Santillana, Sagmit, Giao Ocampo and Dizon family, Chris and Dan Barrett, Christina Lumanog, Erlinda Sanchez, Santiago and Celi Roque, Sanchez family, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Sharon Regala, James and Margie Supin, Dave and Maricon Starwalt, Brian and Marilyn Later, Rogelio and Adoracion Supan, Victor Salalila, Hinco family, Eleuterio and Gloria Ocampo, John Steven and Kathleen Manipor, Rodolfo Manipor, Pilar Ocampo, Sudi Grace, Hazel Jade, and Thea Ocampo, Dian Enrique, and Joy Ocampo, Lopez and Malyari family, Lopez and Dizon family, Lopez and Ocampo family, Elpidio and Asmin Castro, David family, Elena Castro, Irene Cruz, Junior and Jonah Cancio, Romeo Cancio, Tita Gozum, Jerry Manalang, Rogelio Arceo, Mok Kayanan, Christopher Gomez, Minardo Soto, Ernest Javier, Kiambao family, Edwin and Elizabeth Kiambao, Rogelio and Adoracion Supan, Ocampo family, Santiago family, Christopher, Zenaida, Crizen, and Nicole Cuenco, Remedios Taruk, Taruk and Cuenco family, Elpidio and Jasmine Castro, Sherwin, Jan, Sherna, Dean, and Donna David, Malonzo, Payumo, Lusung, and Paras family, Connie and Monico Manlutak, Billy Joe Roque, Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley, Macy, Donna Mendoza, Nicolas Gilas, Francisca Gilas, Eugene Castro, Eddie Mendoza, Lucia David, Juanito, Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome, Jade, and Janela Malig, Erwin and Erwina, Elvira and Raimundo, Raviel, Ramses, Roswell, Cuenco, Serrano, Febrero, Bailen, Malig, Mariano family, Jemmy and Leth Coronel, Legion of Mary Senior and Junior, Willie and Tess Payoanan, Jimmy and Lou David, Lourdes David, Rita Manlutak, Faustino and Elba Kayanan, Elvira Alabanza, Roland Kayanan, Evelyn Remigio, Justin Baste, Gueco, Sanchez and Magtoto family, Virginia and Blondel Liegedo, Rodi and Estela Razon, Winifreda Gozum, Boy and Anita Roque, Feliza Manlutak, Araceli Razon, Pepe and Mercy Sanggalang, Jessie, Marie, Arnel, Mary, Marisa Razon, Alex and Remy de la Cruz, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, JR and Marge de la Cruz, Santiago Roque, Linda Sanchez, Michael, Aiza, Syra, Mika, Aina Alipio. Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Marita and Lito Paule, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Ofel Mendoza, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Minerva, Concepcion, Charmaine, and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, John Kevin and Pam, BM Tonton Torres, George and Marilyn Hinkle, Roslyn May Between, JJ and Charmaine Between, Erickson, Edmond, and Elizer Ramos, Arnold and Manuel Kayanan, Cynthia and Diosdado Masangkay, Jonel Alvarez, Adrian Malvar, Brian Dato, Rosie Yumul, Jason Reyes, Tristan Dabu, Michelle Pauline Dayrit, Mayor Dante and Paul Torres, Vivian Lapira, Edward Payumo, Mark Henner and Cherry May Faharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Junior Torres, Adrian Kayanan, Aaron Kayanan, Crisalin Gatus, Eliza Kayanan, Mark Leo Gatus, Pat Torres, Rolando and Kathleen Sebastian, Jerby and Erlan Claire Sikat, Franz Aldrin and Ninya Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Fatima Judith Ruezo, Frances Joy Ocampo, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, Marcelina Taruk, Deomar Santos, Ashley Jinro and Ivy Santos, Aldrin Paul Taruk, Bong and Marley Gibara, Ian and Darlene Capiral, Daryl, Lala, Lucas and Amaya Guevara, Ruth and Leo Chris Manlutak, Charmaine and Cherry Castro, Kali, Shan, Angel, Judy, Erich and Clay Santiago, Shine and Venice Dumapit, Angelo, Jane and Gabriel Rembulat, Christian, Sam and Alexa Gozum, Lazaro Santiago, Romano and Elsa Castro, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Marilu Serrano, Ramir and Claire Rembulat, Christian and Caislin Gozum, Joseph Santiago, Pracedes Dizon, John Benedict Between, Irish, Jomai, and Enzo Zagmit, Ira Joan Between, Lady Aquino, Bernadette Lois Pascual, Bianca Lorraine Pascual, Lorna Alonzo, Jan Serrano, Irish Corazon Perez, Jennifer Di Malanta, Leslie Pineda, Geraldine Pelayo, Ryan James Serrano, Lady Lynn Flores, Dennis Kayanan, Jasper Andre Lampasa, Marilu Serrano, Ocampo family, Santiago family, Cain and Jovi Tulio, Betty Ong, Roan Reyes, Eugene Ponyo, Michelle Rivera, June Lim, Jeanette Kembao, Jiggy Rodriguez, Andre David, Marvin Sharon, Eric Kayanan, Emily Vitug, Ermisa and Andrew Maninang, Rodriguez family, pamilya ng Apung Ading Manlulu family, Jerwin and Joanna Rosa, Antonio, Arvin, Jofil, Zian, Ezekiel, and RJ Castro, Carl Joseph Betwin, Chrising, Karen, and Christopher Justin Baste, Eddie Magtoto, Martin and Jem Palo, Condi, Razel, Lian David, Edcon Layog, Jonalyn De Dios, Jeff and Roxanne Ginto, Rainiel and Ana Marie David, Ralph Manel Castro. Malualas pa pu kening arap, e ko siksikan keng gulut, pakidala yu pu reng luklukan yu kening arap. Sige na pu. Batang dakal magkasya. E ko pu komportable ken, siksikan tamu, lungub ko pu kening arap, malualas kening arap. Sige na, bang mas dakal milub pu. Para king malaguang kapaldanan da ri. Sagli mu, sagli. Ay, papa. Lungub ka pa pu. Angga kening arap, keng arap sabi ku, kening arap. Kening arap, o, kalualas. Sige pa pu, angga keni. Edmond. Kuma ka pa luklukan, Edmond. Keng side. Sige pu, deta pambisa luklukan kening arap. Munta ko pu kening arap. Bala pung milub deng aliwa pa. Pu kening side, kening libutad keni. Kening libutad keni, Ronel. Karin pa, kalualas. Ketang choir, o. Kalualas. Anak, e ko magalo ken, ha? E ko magalo ken. Atin pa pung apat. Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Cinco, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Orit Hopstin, Jordana Mizzetti, Alfonso Noki, Santiago Tayag, Glenn Noki, Richie Rivera, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glendo Campo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Yoli Tayag, Ricky Lusong, Florencio Lozano, Lota Salenga, Richie Rivera, Norberta Bartolome, Arkin Kaling, Victor Udarbe, Emilio Gozum, Clarita Gozum, Alberto Roque, Alona Palo, Aldrey Louis and Leslie Pineda, Lucina Tarok, Cristel Ayala, Lilia Caneco, Brigida Lansang, Helen Bocolos, Emily Nonag, Billie Jean Pineda, Puring Enriquez, Manuel Bustamante, Teodora Macaspac, Marcelina Layug, Rosario Dayrit, Lani De Jesus, Paulita Golapa, Ireneo Canlas, Consolacion David, Nenita Cangco, Anthony Gozum, Rita Tiongco, Jose Castro, Tolentino Santos, Wilfredo Basilio, Josie Hinco, Arsenia Hinco, Richard and Gilbert Cuenco, Angelita Dabu, Tita Lumanog, Claudia Almario, Corazon Evangelista, Jane Caburata, Marsing Lagman, Florentino Reyes Jr., Fernando Cancio, Vicente and Juanita Regala, Federico Sabado, Gian Franco Labitag, Edna Setasate, Danilo de Malanta, Irene Betwin, Reynaldo Francisco Jr. de Malanta, Antonia Roque, Roberto Alonso, Divina Setasate, Perfecto Montances Sr., Lou Montances, Rose Roman, Aldrey Louis and Leslie Pineda, Janet Dimabuyu, Susan Pamintuan, Fatima Dimabuyu, Flora Tambalo, Procolo Reyes Jr., Maria Eileen Eguia, Vicente and Juanita Regala, Gian Franco Labitag, Maria Felicia Maurilio, Jairo Franco Labitag, Florentino Reyes Jr., Fernando Cancio, Aurora Songlao, Reynaldo de Leon, Maria Teresa Pakatkatin, Minda Miklat, Maria Jovelyn Manlutak, Jose Ocampo, Francisco Aguilar, Mario and Andy Gatus, Teresita Giao, Melva Bautista, Fredo Infante, Popoy Mendoza, Celedonia Borlongan, Remedios Tabanyag. Para king kapayapan ding kaladua da ri Alberto, Erlinda, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Heidi, Among Jess, Lourdes, Eloy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Jorella, Marisol, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Sr. and Jr., Jeremy, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Jesus Tayag, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Consolacion, Priscilla, Ruben, Rufina, Reino, Valentina, Francisco, Gloria, Meliton, Michael, Manolito, Diosdado Sr., Magdalena, Maria Lida, Herman, Marcela, Alejandro, Irene, Demetrio Sr., Demetrio Jr., Ines, Lamberto, Anita, Maria Teresa, Maria Teresita, Rosalina, Andres, Paz, Barbara, Paul, Christian, Philip, Vincent, Felipe, Efleda, Paulina, Macario, Flora, Alfredo Sr., Adelaida, Perlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabela, Wilfredo, Salvador, Beatriz, Arnold, Virgilio, Antonio, Lucilo, Greg, Freddy, Remedios, Rufino, Rita, Albertini, Justin, Angel, Teofila, Conrado, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Catalina, Pascual, Ricardo, Marisol, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Modesta, Carlos, Feliciano Senior, Feliciano Junior, Erlinda, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Rosita, Eduardo, Rodolfo, Teresita, Eric, Raul, Policarpio, Chris, David, Alberto, Erlinda, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Apolonia, Jose, Pablo, Maria, Bienvenido Senior, Bienvenido Junior, Irene, Edna, Juanita, Niño, Lizelle, Asto, Guadalupe, Carol, Oscar, Julian, Ising, Nicole, Lina, Ben, Gilbert, Let, Boy, Jerry, Benjamin, Lito, Ben, Milagros, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Virgilio, Rico, Rodolfo Junior, Conchita, Rodolfo, Riel, Florencio, Rosario, Julian, Yunia, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Noel, Takeshi, Nestor, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Irene, Cecilio, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Simplicio, Magdalena, Rosalina, Prudencio, Rosa, Jolan, Rodolfo, Lucila, Lucia, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Felipe, Gemma, Rogelio, Josefina, Virgilio, Angelita, Celerina, Francisco, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Ernesto, Alfonso, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Desiderio, Regina, Felipa, Marino, Prince Charles, Maria, Cesario, Damaso, Demetria, Crescente Rodriguez, Maria Marcela, Adelaida, Susan Baluyut, Miguel, Isaiah Miguel, Luis, Nicole, Jacinto Junior, Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virgilio Jose, Angel Senior, Violi, Dino, Aster, Joey, Jessica, Andy, Miles, Carlos, Purita, Juanito, Tars, Mario, Roxanne, Archie, Nico, Fulgencio, Eusebio, Jenny-Bel, Carolina, Edna, Policarpio, Maria, Moises, Maria, Jose, Poleng, Jose Lumanug, Ernesto, Susana, Lorna, Flor, Paulino, Trinidad, Eusebio, Alfredo, Aurora, Gertrudes, Seferino, Rodrigo, Rosie, Jacob, Matthew, Arthur, Marvin, Gilbert, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Jesus, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Narciso, Lourdes, Benjamin, Aurelia, Cecilia, Antonio, Roberto, Leonardo, Paulina, Asuncion, Victor, Arnold, Miguel, Marlin, Pablo, Hilaria, Romeo, Perpetua, Fernando, Among Francisco Mendoza, Socorro, Andrea, Felicidad, Castor, Leonor, Benita, Santiago, Arsenio, Maximina, Rosario, Manuel, Maria, Antonio, Ines, Emilia, Marcela, Vitaliana, Salvador, Marciana, Esther, Brian, Noel, Hermihildo, Jacinta, Leonora, Juan, Amelia, Fermin, Angel, Loida, Milagros, Dolores, Felipe, Julieta, Joan, Jovi, Karel, Dionisio, Eufrosinia, Juan, Dominga, Tarcisio, Roberto, Mercedes, Angel, Rizalina, Maria Bernardino, Ana, Ambrosio, Romer, Rudy, Feliciano, Rosalina, Resting, Carling, Rosario, Berting, Oscar, Alistair, Sunrise, Serafin, Salvador, Maria, Allen, Aguas, Henry, Bernardita, Cirilo, Pasencia, Consorcia, Flora, Rodolfo, Estelita, Jesusito Junior, Rosel, Emilio, Richard, Kenneth, John, Bonifacio Senior, Roberta, Roberto, Donata, Eliser, Carolina, Llewellyn, Rafi, Rogelio, Pedro, Remedios, Vincent, Lourdes, Juan, Ventura, Carolina, Carlos Rivera, Jose Manlutak, Ricardo, Ronnie, Ricky, Robin Ocampo, Luciano, Eduardo, Ursulo, Josefa, Charito, Raul, Rolando, Rodolfo, Consolacion, Purificacion, Feliciana, Lourdes, Domingo, Lydia, Librada, Ireneo, Felisa, Jose, Dominador, Cristina, Eduardo Yap, Ernesto Vitug, Benjamin Romualdi, Darwin, Emilio, Maria, Ricardo Teodoro Junior, Feliciana, Lourdes, Domingo, Alfonso, Celerina, Marilu, Adoracion, Silvino, Roberto, Mateo, Maria, Alfredo, Barbara, Isidoro, Segunda, Francisco, Nicasio, Pablo, Esteria, Nicolas, Venfi, Ricky, Boy, Reynaldo, Endong, Erlinda, Mading, Benita, Geraldo, Meren, Simang, Esong, Angel, Glenn, Ines, Inocencio, Cirilo, Apolonio, Milagrosa, Edgardo, Antonio, Imelda, Romeo Tayag, Romeo Layug, Nonilon, Santiago, Sosimo, Romeo, Lucia, Renato, Teresa, Janet, Justin, Dolores, Federico Senior and Junior, Paulo, Josefina, Regina, Natividad, Alfonso, Lydia, Raimundo, Dionisio, Ruben, Lourdes, Juana, Maribel, Roel, Alma, Nelson, Thomas, Guillermo, Rosario, Regina, Alejandro, Roel, Onofre, Natividad, Chris Anthony Sanchez, Rodrigo, Rogie, Gertrudes, Joel, Lodi, at Angel, at ding mengubie tang kapatad king purgatoryo, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Atin pa pung bakanting luklukan kening arap. E ta pung bisang lukluk kening arap. E ta mako anggat e ta mitmu. Sige pu. 10 la pang luklukan kening arap. Ba ta pung e siksikan gulut. E ta magumpisa anggat e la miluklukan deni. Makatakut pu. Atin pang COVID. So, sana pu e ta kakalinuan mimiwas, mimingat, lalung-lalu na pu ring anak tamu, e la pa mebakuna rin. So, anggang dakal ta nang linual, sana pu mimingat ta pa rin, ne pu. Pero maniwala ku pu, ingatan na katamu ning Dios. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, atyu ta na pu king apat nang Domingo ning Adviento. Pila nang aldo Pasku na, datang ne ing Ginu tang Jesucristo king pamibie-bie tamu. Anya minsan pa pu, ganakan la ring kekatamung kasalanan, ding kekatamung pamagkulang king Dios at karing kaparang tau, at anyaduan ing pakalulu ning Ginung Ibpa tamu. Itang ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O tapat a Dios, bustan mung akit mi ya ing lupa ning kekang Anak at miligtas kekami. Bustan mung tune yang mabibie i Jesus busal ning kekang balayan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Miqueas. Nganang sasabi ning Ginu, Ika, Betlehem Efrata, metung ka karing pekamalating tribu ning Juda. Dapot, keka ya mibait para kanaku ing metung a miral king Israel. Apanuyatan me ing pamilya na king metung a pamilyang atyu na kanita pang minunang panaun. Inya pabren na lang manabu ning Ginu karing kasalang da ring taung pinili na, angga king ibait ne ning metung a babai ing anak nang lalaki. Kanita ring makatagan karing kapatad na, akayabe rong pasibayu ring anak ning Israel. Potang datang ne, panibalan na la ring kabalen na king upaya a manibatan king Ginu, at king kamalan na mismu ning Ginung Dios. Mabie-bie lang panatag ding keyang memalen, uling tanggapan da ring tau king mabilug a yatu ing keyang dangalan, at ipairal na ing kapayapan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. Pakiramdaman mu kami, O Pastul ning Israel, ika a makalukluk king trono babo ring kerubim. Ipakilala mu ing kekang sarili, ipakit mu kekami ing kekang sikanan, mekeni at iligtas mu ke ngan. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. O Dios a mayupayang tutu, balikdan mu ke sanang pasibayu, ibat king banuang matas, lawan mu kami. Mekeni, iligtas meng tenam mung ubas, iligtas me ing tanaman a kekang tenam, iting ubas a tanaman a kekang pepalabungan at pepasikan. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. Dapot ingatan mu la't iligtas ding taung kekang pinili, ing balayan a pigkaluban mung sikanan, kanita kapilan man e na ke magtaksil keka, pagkaluban mu kaming bayung bie at purian da kang miyabe-yabe. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. Pamamasa king sulat kareng Hebreo. Inyang malapit neng datang i Kristo keti king yatu, ngana, E ka maburi king sakripisyu at kareng ain animal, Dapot sidya mu kung metung a katawan. E ka tutula karing ayin a durulukan king altar, at kareng sakripisyung kapamayaran kareng kasalanan. Kanita ngakung sinabi, O Dios, atyu ku keni, bang tupad king kaburian mu. Antimo ing misulat tungkul kanaku king libru na ning batas. Mumuna sinabi na, E ka maburi ni e ka tutula kareng sakripisyu, at kareng ayin a animal, o kareng ayin a durulukan babo na ning altar, at kareng sakripisyung kapamayaran kareng kasalanan. Sinabi na iti bista man deting sablang midadaun laag pa king batas. Kaybat nganang sinabi, Atyu ku keni, O Dios, ban tupad king kaburian mu. Inya, lalako na la ning Dios ding sablang matuang sakripisyu, at alila na la ring sakripisyu nang Kristo. Uling tiparan nang Jesucristo ing kaburian ning Dios, inya itamu ngan malilinis tamu king kasalanan king kapamilatan nang pamiyain na ning sarili nang katawan, minsan mu at para king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. E melambat, ginayak ya i Maria at marapal yang minta king metung a balen king kabundukan ning Judea. Minta ya king bale nang Zacarias at dininan neng mayap a oras i Elizabeth. Anyang dimdam nang Elizabeth ing pamagmananu nang Maria, ginalo ya ing anak king atyan na. At i Elizabeth, kitmuan king Espiritu Santo, migsalita yang masikan, ngana, "Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya naman ing anak a mibait keka. Makananu kung pangintuliran ing dalawan na ku ning ima ning kanakung Ginu? Uling kabud dimdam ku ing kekang pamagmananu, ginalo ya ing anak king atyan ku king tula. Mapalad ka, uling panwalan mu, king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a, mayap pung bengi kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Sana tatakut kayu naman kalupa ku. E ta pu magkampante ne, mimingat ta pa rin pu. Atin pa pung COVID, anggang papayagan nang mas dakal lulwal ngeni, at apituki-tuki yu no ring anak. Ingatan yu pu, lalung-lalu na ring anak yu. Okay. Deta pung mahilig magrosaryu kekayu, balu ye ining ebanghelyo tamu ngeni ibat kang San Lucas, ausan tayang ing pamandalo, pamagbisita na Maria keng pinsan nang i Isabel. Pero ngaku pin pu kekayu napun, atin pang mas maragul a kwentu, gulut na nining pamagbisita. Aku pu, lawe ku, e ya kabud pamagbisita ini. Alya, atin pang mas maragul a dahilan. Balu ku pu ing sitwasyun, at balu yu naman siguru ing sitwasyun. I Maria kanita, daralan yang dakal a kutang keng pilubluban na. Nanu ing milyari kanaku ngeni? Nanu ing tingwanan ku ngeni? Makananu ing anak keng atyan ku? Makananu keng Jose? Makananu la kanyan ding planu mi? Malawas na naku pa kayang Jose? O e na ke malawas? Nanung harapan ku kanini? Nanung future ku kanini? Tau ya mu pu i Maria. E ta magduda, dinalan la reng dakal a kutang a ita keng isipan na. At uling manintun yang pakibat karing dakal nang kutang keng pusu na, kailangan yang maglakbe. Anya ining pamagbisita nang Maria kang Isabel, maniwala ku pu e ya ordinaryung bisita. Metung yang malalam a pamaglakbe nang Maria ban manintun pakibat karing dakal a kutang daralan keng isip na at pilubluban na itang oras a ita. At king pamaglakbe nang Maria, nanung abalu na? Adua mu pung bage. Ating kasabian keng English ngana, "Every journey is a journey inside." Nanu man pamaglakbe, e ya pamaglakbe para manakit kang bayung lugar, para mipunta ka keng aliwang lugar, para manakit kang masanting a lugar. Ali, wa kayabe ita. Pero balang pamaglakbe, mapalyaring e yu man balu, metung yang pamaglakbeng palub king pilubluban tamu. Atandanan ku pu, kapitu ku nang banua king pangapari. Mayayari ne pu ing assignment ku kanita king seminaryo, bayu kung ordain. Anyang at nakarakal dintang kutang keng isip ku. Isundu ku ba ining pamagpare? Talaga pang mayayaus ku kanini? Ustu ya ba ing pekibat ku? Talagang e na ku lakwan ning Apung Ginu? Obat magduda ku, obat mafu-frustrate ku, obat reng paninap ku, e ku akakit matutupad, obat karakal malilyari keng bie ku. Ana pu karakal kutang lulub keng pilubluban ku, anya aisip kung maglakbe. Mekisabi ku pu kang Apung Seto, "Apu Seto," ngaku, "kailangan ku pung mako saguli." "Ay, e ka pa pwede, e ka pa pwede. Ala ka pang 10 banua." "Ay, mako ku, bahala ko keng aku." At meko ku pu. Miglakbe ku, e la pa man pu kanita sikat dening lugar a reni. Minta ku Batanes, anggang reng flight kanita Batanes, ausan dong Mercy Flights. Uling ing PAL, malulunus ya mu Batanes, anya atin yang flight karin, anya aus da Mercy Flight. Minukyat ku keng bunduk karin, linukluk ku pati ngapun, retang kutang, mibabalik la keng pusu ku. Minta ku Sagada, anggang e pa simentadu ing dalan karin. E de pa balu ing Sagada kanita, linukluk ku keng metung kubu, nung nukarin sinalikut ya i Diokno anyang martial law, at karin menahimik ku, migkawe-kawe ku keng Coron, anggang ala pang environmental fees kanita, yakung dili ku karin, mimisip kabang kakawe ku. 1 year pu itang libut-libut ku Pilipinas, akung dili, maka-backpack ku mu, eksaktu lang pera ku. Dakal a kutang daralan keng isip ku. And then after 1 year, mepagal ku, alang bulad, mibalik ku. Kanita naku abaung Apung Setu, atyu na yata i Apu Raul ngana, destinu ye baliti. At kanita ku pu minunang mika parokya. Anyang atyu ku baliti, aranasan ku retang kutang, e la pa man mipakibatan. Pero meging payapa na ku. E ku na kukutang nung para king pamagpari ku, simpling gagawan ku, magi kung pari kening bayu kung parokya. E ku na kukutang nung lakwan na ku ning Dios nung maging tapat ya kanaku, penikuanan ku mung maging tapat karening sasakupan ku king baliti. Anggang i Maria siguru, kaybat na ning abang 6 a bulan, e no pa, ala ya pang balung pakibat karetang dakal nang kutang, pero ing gewa na, sinopan ne ining pinsan nang mabuktut, ditak-ditak mawawala la reng kutang, at megi yang payapa ing bie na, kabang panamdaman ne ing anak gagalo na king atyan na. Every journey is a journey inwards. Ita pu ing gewa nang Maria. Wa, miglakbe ya king marayu, ba neng luban ing sarili na. Amen? Amen. Kadua, kadua nga balu na. Atin pa pung metung kasabian. Sabian da, every journey is not going to a new place. Rather, every journey is a new way of looking at things. Ing balang pamaglakbe, e kakabud maglakbe king metung bayu ampong masanting a lugar. Ing pamaglakbe, maglakbe ka, ba kang midinan bayung mata, at lon me king bayung panlalawe ing e gana-gana keka. Anyang atyu ku pu magalang, ing lawe ku keng pisamban mi, obat atne kalati at atne kadalumdum. Pepadagdag ku nang sulu, madalumdum ya pa. Anaku, kasora, obat kalati na, balen ya ini, kalati na ning pisamban, madalumdum ya. Mekumbira ku pu magsalita king metung a parokya king Mindanao. Anyang miras ku ketang parokya da, maragul ya pa ing bisitas keni Sitio Virgen de los Remedios. Maragul ya pang palak ing pisamban da keng Villa Santiago. Migsalita ku karela. Kabalik ku magalang, mumunang misa ku karin. Karagul na ning pisamban tamu, ngaku. Kasala na, ngaku. Pamilyari, uli na ning pamagbiahe ku. Midinan kung mas maluwalas, panimanman, ban lalung makaintindi. Atandanan ku nyang malati ku. Mipate la minsan i tatang ku ampo i ima ku. Maragul a pate. Malati ku pa kanita. E ku man aintindian. Keng mua nang tatang ku, meko ya. E minuli itang bengi. Panenayan mi ya. Keng kung dalan makalukluk, panayan ke i tatang ku, no ya minta, agalang e ne mibalik, ku nan. Pangagat panapun pu, ikit ke i tatang kung mibabalik. Selubuan ke, milai ku, selubuan ke, tatang, laku saya. Kaybat mitalnan ke gamat, agnan keng minuli bale. Miglakbe ya i tatang ku. Kasi naguli mu. Kabalik na, payapa ya, maili ya, atinan ne na naman lugud kang ma ku. Potang magbiahe tamu, lalawak ta panlalawe, lalawak ta pamanintindi. Ita ing milyari kang Maria. Kaybat nang miglakbe, retang kutang siguru atyu la pa, pero balu na na ngeni, ining daralan ku, anak ne ning Dios, kasuelu ku. Ining daralan ku, e ke anak, antabayanan ne ning Dios ining daralan ku. E ku balu nang malyari kaya, pero payapa ku, masaya ku kening daralan ku. At minuli ya, tiki neng Jose, at miasawa la, at sinesede ing Ginu manibat kanita. Uli na ning pamagbisita, pamaglakbe nang Maria king marayu. E pa pu yari ini, maglakbe yang pasibayu i Maria, Tuki neng Jose, munta la Bethlehem, karin ne iba iting anak na, munta la Ehipto, tumakas la karin, salikut la, uling buri deng paten, mibalik na ne naman Israel, kaybat mate i Jose, tukyan-tukyan ne ing anak na, makabang biahe, anggang miras ya keng krus ing anak na. Kanita na pa lubusan aintindian Maria ing papil binie na ning Dios kaya. Itamu man pu, e mayayari ing pamaglakbe tamu, potang kasal kayu, potang mikabale kayu, ay ali, patuloy tang, sabi da pu, life is a journey. At kabang maglakbe ta king bie, atin kayung ating akit, bayung paralan, bayung pamibibie, bayung panlalawe king kekong asawa at king kekong familia. At kabang tutua kayu, ing kay kanita la pa mipakibatan deng dakal a kutang king bie yu. Amen? Amen. Akasanayan ku nang pagkanta da kayu, balang kaybat homilya. So, lalawe ku pung kantang pamupus kening homilya, at ing isipan ku, itang kanta nang Lea Salonga, "What a journey it has been, and the end is not in sight." Ba-ra-ra-ra-ra-ra-ra. Oneng kabang pakiramdaman ke pu itang kanta, maniwala kayu. Ating milagrung milyari. E ku pu balu makananu, e ku pu balu bakit. Aliwa yang kanta, ing tinigtig na ning radyu ku. Kaybat inulit ne pa. Siguru ngaku, ining buri na ning Dios, makananu keng arian iting homilya. Pota pu kanung mate tamu, tandanan yu ini. Potang mate tamu, adua mu ing kutang na ning Dios kekatamu. E na kutang nu ko miras, e na kutang nanung bayung lugar ikit yu, e na kutang nanung masanting a lugar na aranasan yu king bie yu, ali, ali, ali. Adua mung kutang ing kutang na ning Dios kekayu. Tandanan yu ini. Mumunang kutang ini. Did you find joy in your heart? Menakit kong tula keng pusu yu? Nung puru sisti ing akakit yu, ala ko pang tula. Nung puru pamanatung matsura ing akakit yu, ala ko pang tula. Did you find joy in your heart? Neng akakit da kayu, matula ku. Sabian ku keng Apung Ginu, potang kutnan na ku. Kaduang kutang, is your life a joy for others? Pota masaya ka pin, neng kayabe mu naman bale, masora la keka. So, kaduang kutang, ing bie mu, sangkan ne ning tula karing aliwang tau. Amen? Amen. Ita pung kantang amanuan ku. Balu de pu siguru ring makatua ini, matua neng kanta. At makayakma ya pu uling daralan tang bagyu. Nandin pu migmisa ku king Villa Santiago at na ku kasuelu karela. Bayu misa, menahimik la, penalangin da la rening taga Bisaya na misakitan keng bagyu. Taimtim dong penalangin bayu ke migmisa pu. Na ku kasuelu karela. Kaybat aku, ustung-ustu ining kantang inari na ning Dios para kekatamu, para kanaku, ngening bengi. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm is a golden sky and the sweet silver song of a lark. Makiabe kayu pu. Walk on through the wind, walk on through the rain, though In your heart, and you'll never walk alone. You'll never walk alone. Kabang maglagpe ya pu siguru i Maria, penamdaman na, e ya magdili-dili. Uling ing Dios kayabe ne. You'll never, never walk alone. Amen. Ngeni pu ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King panyatang na king yatu, i Kristo ngana, O Dios, atyu ku keni ban tupad king kaburian mu. Mananu na sanang i Jesus, kasayan na ing panalangin ta king aldo iti, ban migit yang tumula ing kekatang yatu. Nga tamung manalangin, datang na ka, Ginung Jesus. Ulitan taya. Datang na ka, Ginung Jesus. Para karing sablang kayanakan a magnasang lungub king bie relihiyoso, mananu na sana ing Ginu, panuanan na la king karelang kayusan a pagnasan, dinan no sanang tetagan lub, makibat king aus na, manalangin ta king Ginu. Datang na ka, Ginung Jesus. Para karing sablang kayanakan a mag-aral pa, mananu na sana, idake da ing sarili da king belwan a makasaup king panyulung ning balang metung, dinan no sanang sikanan ning Ginu, mag-aral libutad ning kapagsubukan ning pandemya, manalangin ta king Ginu. Datang na ka, Ginung Jesus. Para karing kayanakan a meging biktima ning karokan, mananu na sana, antabayanan no ning Ginu king pamanintun hustisya, anti mu rin ing tetagan a lawen ing bukas a masala, manalangin ta king Ginu. Datang na ka, Ginung Jesus. Para karing sablang kayanakan, maging ing turu ning Anak mung Jesus a mikatawan tau, ing mitanam king karelang pusu at pamiisip, manalangin ta king Ginu. Datang na ka, Ginung Jesus. Panalangin ta la pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Ricardo ampo i Joy David, Louie at Joyce Bangcolita, ding kapatad tamu pung mag-birthday, Adrian Sahagun, Mary Grace Punsalan, Thelma Dimalanta, Jolly David, Regina Cervantes, Christian David, Fesels Isabella Garcia, Violeta Coronel, Florentino Suva, Kristen Joy Payawan, Noel Infante, Michelle Pauline Dairit, Isaac Lavin Zion Cabrera, Lori Lee David, Zepelio Mariano, para king kapasalamatan da ri Nancy Marcelo, Irene Bituin, Ben at Glo Turla, para karing intensyon nang Mang Glo Gonzales, para karing kapatad tamung masakit, Apung Apen Ricafort, Lolita Aboy, Victor Mendoza, Alex Tolentino, Alan Garcia, Nicanora Vargas, John Walter Aquino, para king kaladua ra ri Hayden Gonzales, Heidi Robinson, JC Drenz, Antonio at Gregorio Bautista, Adolfo Sahagun. Para pu karing sponsors tamu kaniting misa, ring Apostolado ning Panalangin, Holy Face, El Shaddai, BNP, ampo ring Hesed Charismatic Community, at para karing minyinding kandila, tang Lino at Baby Manugid, Martin at Jem Manugid Palo, para karing familia da, at para kekatamu ngan makatipun ngeni keti, para karing sablang anak tamu, tahimik talang ipanalangin king Dios. Ginu, kaburian nang Ibpa ming atsu banua, ing miyatdanan keng bie, tula at ligaya. Isadya mu keng magdulap king kaburian na king sablang dapat mi, bustan mung sabian mi, "Atike keni." Kayabe mu at iindu mu, ngeni't kapilan man. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, mananu na sanang ing upaya ning Espiritu, papagbanalan na iting kekeng ain na binili mi babo ning altar mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaup kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan at kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamaghari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, bie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami, ikabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Bayu tamu pu mipamie kapayapan, metung paganaka. E na ko pu kailangan pumila para king pamakinabang. Reng EMDC pu ilang lumakad babie communion kekayu. Nung e ko pa mirasan, tas yu ne mu ing gamat yu, ba da ko pung puntalan ding kekatamung EMDC. Ba tamu pung e magugulu kareng luklukan tamu, ba nang alang gagalo. Okay po, salamat po. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan king metung at metung at pangadi yan alang miko-COVID pa kekatamu. Amen. Sige po, bless you po. Kapayapan po. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Pasibayu pu, e na ko kailangan mako kareng luklukan yu. Sumaup kayu. Sa kong kilwal. Ita kong kilwal mu, kayu nga dua. Paris-paris kanyan, Fred. Paris-paris. Mingat ba luklukan, punta nyo. Ditak mu pung kababaluan, bukas Domingo, atin ta pa pung misang 4:30 ning ganing aldo, at sana e mu muran. Kaybat pu ating misang alas 9 ning abak para karing e magsimbang bengi. Ita mu pu ing misa tamu. Kaybat gatpanapun, ya naman pu ing misa, 7:30 ning gatpanapun para Lunes ne pu ita. Kaybat keng December 24, ing misang maytinis, ing misa pu 7:30 ning bengi. Sana e mu muran. Okay? Kaybat 25, Pasku, ing misa pu alas 7 ya mu ning abak. Ala na pu kanita, para karing anak bayu la mamanyik load. Atin lang misang alas 7 ning abak. Kaybat ing tutuking misa pu kanita keng Kapaskuan, 5:30 ning gatpanapun. Kaybat tutuking aldo, December 26, Domingo ya pu, same schedule, 6, 9, 5:30 ning gatpanapun. Kaybat na pu nita, Lunes, magumpisa na ing Triduum tamu para king kafiesta nang Santiago. Pasalamat tamu pu karing minyinding kandila, itang Miling ampo ya Chim Baby, ding kayang familia, at deng midaun pu kareting misa, Apostolado ning Panalangin, Holy Face, El Shaddai, Hesed, ampong BNP. Atin la pung ditak apunan, nung e ko tatakut keng uran, keni pung gazebo tamu. So, deta mu pu, dakal salamat, dakal pu salamat karing miyain lamak, bukas pu ing lamak tamu, de lata na naman. Ba't parating de lata? Ay, wait. Sige pu. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Pasensya na ko pu, mamaligwa tamu, alub ku na mu mikakawani tana. Okay. Bie ku ne pu ing assignment. Ini ing assignment. E para bukas, e para ngening banua nga iti, para next year ya pu. Nung e ye agawa, okay mu pu. Mantun kong paralan para agawa ye. Okay? Nung agawa ye, then masuelu ka pu. Ini pu ing assignment. Ini ing assignment. Munta kayu king metung a lugar a e yu pa diretsang ikit keng bie yu. Tuki yu ku. No, thank you. Salamat pu. Para pu karing intention tamu, para karing kayanakan, para karing meging biktima na niting bagyu, para kekatamu magkasakit kaniting mumuran, ipanalangin taya pu ing sarili tamu, reng kayanakan, deng mialiwang meging biktima na niting bagyu. O Dios a Ibpa mi, patatagan yu pu, dinan yung pasensya, dinan yung kapanayan deng tau, lalung-lalu na reng kekeng kayanakan, reng meging biktima na niting bagyu. Ikami ngan magkakasakit king bie mi, antabayanan mu kami, dinan mu ke sikan a lub. Saupan mu kami king pamaglakbe mi king aldo-aldo ning bie mi. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Para pu karing aliwa tang intention, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ating Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios, at ding kekong familia, lalung-lalu na ring kekong anak. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, mimingat ko pu king pamanuli. Dakal pu salamat king kekong pamanagun. E ko pu siksikan, liwas-liwas pu, milual tangan. Ingatan yu pu ring anak yu, e ko pu magpauran. Minum kong kalamansi, kauli yu bale. Good night pu.